What does the Bible say about having relationship with non-Christians? Hei ta tu clear cut ni, clear cut the twna ning e. Guay kanei takuan na lau khuaymei ganv khou tuang, hei tuang lau khuaymei tuang langkuan ta, takuan kanei guay khou ti swna, lau nsam na, guay nsam swna, lau ti khuay bam swna ni, guay ne, guayluai kanei guituam ta swna ti sw mak ge na. Kanei khou ni tu guayluai kanei, guituam kanei. Tabui zaeng khou cho twmei ganv khou takuan thuk pakmei khou ring de. Kumna guay thu nzaeng lana tat lana kadaeng khou, nai naimei ta dunc tuna tatmei khou ring de. Kumna na lau khuay rap twna, takuan thuk pak khang sw, hei tu dunc tu khang sw twmei ganv khou, lau khuaymei pu kaguay ta nung tuam the. Kum tina kanei tuang yoke ta nsam nuh e. Kum tabui zaeng khou na, guay lau khuaymei ganv khou guay nsammei kanei lou ni e. Kumna guayluai kanei lou ni e. Pak khang tu thu takuan kanei lou ni e, guay kanei takuan lou nuh e. Hei tu kumna, aniu tuang panty ni kalak khat de. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei tuang panty thu katuang chaeng luan bai the. Tabui zaeng khou cho tiki, katuang lungning khou kakhan bammei guay ta bai the. Ravguangc guangcdic khang the. Second Corinthians tuang 6 tuang 14 khou tei ni kumna nai puni. Ai the, aniu kala negotiable, non-negotiable tei ni discuss sw kan the ni. Kum zaeng khou hei tuang point hei ni khui ta ta sw the twna ning e. Nang tuang hei tuang clear ta concept ta nang clear swna, Ravguangc khou lwmlou nang tuang non-negotiable point clear sw kan ni thu, hei tuang point thu biblically nang kumna thay kan the twna ning e.